Hello, beautiful people from Untouchable Mama. How una dey? Hope say una dey fine. I greet the house. Thank you all for being there for me. Thank you for following my page. Thank you for following my YouTube also. May the good Lord bless you all. God go really bless una. Una do well. As una take dey share am, as una take dey comment, as una take dey like, God go bless una. Even wagwalo here, wetin una dey find dey go, e go reach, e go reach una. Wetin una dey find since many years, months, days, God go let am reach una hand in Jesus name. E must reach una hand. Wetin una come find, e go reach una hand. Every good things wey una dey look for, e go start to dey look for una in Jesus almighty name. Amen. My brothers and sisters, wetin I just quick quick come talk, I no wan take una time. This video, I go put am at the end of this audio. This thing happen for one village for Africa like that. Thing na Congo, na Congo e for happen. This video wey una wan watch so, wey I go put, una go see am. One village like that, una know wetin dem see? Dem see gold. The people of the village, dem see gold for one, that is the village wey dem dey for there. So dem start to dey dig the hole. Una know na, dem start to dey dig am. So dem wan dey pack am. As I see the video now, I say, "How? God, see wetin our people dey," you know, say when you see something wey dey important, wey im money big well well, you go dey happy, you know. I come dey think am, come say, really, Africa is safe. Africa is full of good things. Many things dey for Africa, which oyibo people dem know. The white people know say good things dey for Africa. E just that the leader, our leader, dem no get brain. Their brain, dem turn am upside down. Dem turn am upside down. We get many things. Na land of honey and milk, really. If dem say make dem really talk am, we get good things, but the leaders of Africa, dem no wan help that country. Dem no wan help the country at all. E no concern dem. Their own na to carry something, carry am come, carry am go foreigner. Like this gold wey na all these people see now, before you go know am now, dem go turn their head upside down. Dem go tell the citizens say, "No, because we no get machine, because we no get instrument to make am to, you know, to do the gold well." Dem go, before you know everything, dem go sell that land now. Dem go sell am for white people. Dem go say na for betterment of the country. Because na so dem dey do am. Anything wey dem get, dem go dey carry am come, dem go carry am go. Dem no go leave am for there. Find a way wey una wan take do the instrument to make the, you know say all this gold now, okay, as you see am now, say na as e be now. The instrument to do it, to make am to be gold wey you come dey wear, wey you come dey put for ear, because we no get am. No be say we don get the money to buy am o, but our leaders, dem no wan carry the money take go buy these things, make we dey produce our things. No, dem dey carry am say, "Ah, foreigner, make una come dey carry," because we no know how to do am. Because we no know, we no get talent. We get talent. It's just that the talent, people dey now, some people dey wey go use small thing, e go use am take do helicopter. E go just do am, e go just be like say na real one. But when money wey dem take invest to that person, make e come be big person, e no dey. All these things really is very bad. Before una go just know now, all this gold wey we just see now, una see am for the video. Before you know, in the next 2 years or a year, we no hear again. Dem don sell the land. If dem no sell, dem just say dem don sell am for one company. All those people wey dem sell am for, these white people wey dem sell am for, dem go start to dey make money for our head. The country go still dey go down. Dem go carry everything, pack am, come their side, because na mumu leaders wey we get for Africa, na dem give dem say make una carry because of money. Why the money una no use am take buy instrument, take buy something wey dey important, wey una take? We get many things, like all this petrol, gbogbo, we get am. We get am. Even for our country, una no see say fuel go dey, we go say, "Ah, no, fuel no dey o." Dem go just line up. You no see fuel buy. E never happen for abroad like that. Abroad, dem no get fuel. Dem dey carry am dey come from Africa, other places. Then dem for dey carry all this thing come this side o. Then dem for dey carry am come. But people wey dey our place wey we just get am for ground for there, you no see fuel buy. You go say as fuel no dey o, e dey scarce, you no fit buy, you go the other side. Na week na im dey so we no see fuel. The land wey get fuel, dem no get, you no see fuel buy. Country wey no get fuel, you go dey see fuel buy. Anywhere wey you reach, you go stand, you go just park your car, put fuel. Since I enter abroad, I never hear say fuel no dey, say I go filling station, say, "Ah, we no get o, we go the other side." Go say, "No, na week dey so we never get fuel." I never hear am. But all these things, na our country na im for dey come. Na our country na im for dey come, dey carry come this side. Our leader don turn us to mumu. Na im dem turn us to. Wey dem collect the money for white people, dem go just forget about the country. Dem go go put the money for their, una sorry if una dey hear noise. Now, dem go go put the money for bank for their pikin, for their generation, for pikin wey dem never even born at all, at all. We wey dey there, we go dey suffer even to see 1,000 take buy food, you no see. My brothers and sisters, me I no too talk am too much. We all know everything wey dey go on for Africa, because dem go turn our head say because we no get the instrument to make am like this, to do am like this, so we no fit keep am. So make we give to the white people. Na so dem, this one, na so dem still do am. Because really, if you get the gold for hand, na wetin you wan use am take do? If you wan go sell am like that, dem go say, dem go come tell, dem go tell you many things. No instrument to do am, no machine to make am. Dem say no need, so make we just give am out to the people wey get the instrument. Why we no get the instrument to dey make am by ourselves? So my brothers and sisters, from Untouchable Mama, thank you for being there. I no wan take una time too much. Make I put the video, make una watch am. God bless you all.